Khulumka jotono 2022 Happy Christmas. Chung saimano jotono hayung ha kotor gnangui no je 25 December ge kaisa sal ni chongjak je Kristo asaimani sal ni obahai keno 2022 bisi laika Christmas khlaijak mani Kristo asaimani sal ni palaijagai obon bagai o Christmas ni salo ang jotono no khapang yapharo kaitor jottoni saka hamari khlaitung chung jotono no elembago sajakmani tui khai je 1 Korintho ni 13 অধ্যায় ni 13 পদ samahai puitu khlaimani khatungmani te hamjakmani o mungtham tongkhlainai o mungthamni bisingo hamjakmani no torkugu ani kok tongmani chini o hamjakma bai kwbangma hamiano chung phobuibo mano o mahaikeno o Christmas ni talo o Christmas ni salo o Christmas ni yagulo chung chini jotto Kristo ni takhuk tei bukhuk tei non Christian non Christian jotono ang Happy Christmas janogo tai o Christmas ni salo ani khakupur bai khapang yapharo chung jahate kaham kwrungkhe tongui mannani chung bai chung hamjaklaima bisingtui chung bai chung kwsang koinene bai kwrungui tongui mannani chini halokno kaham ke manjulai tongui mannani Christmas ni salo ang jotono no khapang yapharo chini kaglai phuilai ingyawi chung teisa kathalai tongui mannani o kok rokno bondorno yapharo tanggi hingke elembago sajak tongo swkaknai ni sai thepanai torkugu abahai keno chung chini je pisa piring chung bai chung kok gdal laia chung bai chung bwkha manlaia chung bai chung kok khapilaia ngui tongmani abo o Christmas ni salni jorani simi teisa haino hai halok kaham manjulai chung bai chung kwrungui thangmannani o Christmas ni salo ang jottoni bagi surimung narogo tai kok kwsar mung narogo jotono no Happy Christmas.